Il était une fois, caché derrière les nuages roses du ciel, un royaume si beau, un royaume où tout brillait comme des étoiles, le royaume de diamants. Dans ce royaume magique vivaient 3 fées. Lucita, la plus belle, Mira, la plus intelligente, et Flora, la plus douce. Elles vivaient dans une tour de cristal perchée sur une colline, entourée de rivières d'argent et de papillons dorés. Lucita rêvait de devenir la plus belle reine du monde. Mira voulait devenir la fée la plus puissante, mais Flora rêvait simplement d'un amour sincère. Chaque matin, Flora se levait avant le soleil pour parler aux fleurs et écouter leurs secrets. Mais un jour, vent nouveau souffla sur le royaume. Un cheval noir galopait sur les collines. Un prince approchait du royaume de diamants. Sans le savoir, il allait réveiller l'amour, mais aussi la jalousie dans le cœur des 3 fées. Prince Adrien descendit de son cheval noir, son regard curieux explorant les merveilles du royaume. « Qui est cet étranger ?» murmura Lucita, ses yeux brillants de fascination. « Il détient peut-être la clé de nos souhaits », supposa Mira, ses pensées déjà tournées vers les possibilités. Flora observa le prince avec un sourire timide, un sentiment nouveau émergeant en elle. « Peut-être est-il celui que j'attends », pensa-t-elle, son cœur battant d'espoir. Pendant ce temps, Lucita et Mira ressentaient une étrange rivalité, chaque désir étant amplifié par la présence du prince. Alors que les jours passaient, les 3 fées réalisèrent que leurs souhaits n'étaient pas en compétition, mais complémentaires. Le prince Adrien les aida à voir la beauté de leur amitié et la force de leur différence. Le royaume de diamants brilla d'un éclat nouveau, unissant le cœur de chacun dans un doux équilibre entre rêve et réalité. Les 3 fées tombèrent amoureuses de lui, mais chacune voulait le prince pour elle toute seule. « Je suis la plus belle, le prince va m'aimer, » dit Lucita avec fierté. « Moi, je suis la plus intelligente, il va m'aimer, » répondit Mira d'un air malicieux. « Je vais lui chanter une chanson, » chuchota doucement Flora. La grand-mère des fées, Mamie Glovena, vint les voir et dit « Mes petites, le prince n'aimera qu'une seule de vous, mais pas celle qui est la plus belle, ni la plus intelligente. » Sa voix sage résonnait dans la clairière. « Le prince aimera celle qu'il aime avec son cœur, sans magie, sans beauté, juste avec l'amour. » Un soir, Flora s'assit près du château et chanta une douce chanson. Dos, petit prince, l'amour vient sans bruit, le cœur parle doucement. Le prince Adrien entendit la chanson. « Qui es-tu » demanda-t-il, curieux, en s'approchant de Flora. « Je suis juste Flora » répondit-elle avec modestie. Le sort du prince était brisé. Il choisit Flora, parce qu'elle l'aimait avec un cœur pur, sans magie, sans jalousie. Depuis ce jour, les 3 fées devinrent les meilleures amies, et le prince Adrien et Flora vécurent heureux dans un jardin plein de fleurs. Fin. Flora se promenait main dans la main avec le prince Adrien, leur rire se mêlant au chant des oiseaux. Leurs yeux brillaient de bonheur et d'amour sincère, ignorant les ombres qui les guettaient. Lucita et Mira se tenaient à l'écart, leur cœur alourdi par la jalousie. « Pourquoi Flora mérite-t-elle tout cet amour ?» murmura Lucita d'une voix amère. « Il est temps de révéler notre secret, » répondit Mira, déterminée. La lumière dorée apparut soudainement et Mamie Glovena émergea, sa présence imposante et bienveillante. « L'amour n'est pas un concours, » déclara-t-elle avec sagesse,
ses mots se répandant comme un baume apaisant. Lucita, Mira et Flora se prirent par la main, leur cœur s'ouvrant à la compréhension et au pardon. Pardon, dirent-elles à l'unisson, les larmes de réconciliation brillant dans leurs yeux. La légende raconte que si vous écoutez bien la nuit, vous pouvez entendre la douce chanson de Flora, une mélodie d'amour et de rédemption qui apaise les âmes. Fin, mais pas vraiment, car chaque jour est une nouvelle page et chaque nuit une nouvelle chanson à chanter.